burada kocaman bir sahne var ya ondan. Kocaman bir sahne. Sizin hayal mi görüyorsunuz? Burada öyle bir şey yok. Aşağı taraflarda vardı. Bir daha gelebilir mi bilmiyorum. Çünkü yolun üstünde değil sanırım. Gelirken de ters yola düşecek. Neyse gelmeye çalışırız. 80 bin artık arabayla. Kedi oyuncağıyla oynuyorlar. Ne arkadaşlar oyuncakları. Önce onun ne olduğunu anlayamamışlardı herhalde. Anne, efendim Şadi ne oldu? Benim acilen tuvalete gitmem lazım. Kızım niye orada söylemişsiniz? Dağların arasındaysam tuvaleti nereden bulalım? Ne? Tuvaleti mi? Ha nereden bulacağız? Ya bu sucuk çok lezzetli ya. Evet. Sorsuz olsa şaşıracağım. Ben yemeyeceğim dedim ama yedim. Çok lezzetli. Daha ne kadar yolculuk Güzel var? güzel. O şey işte torkulu ya. Ya. Güzel. Hadi yine. Yürü Şahin yürü. Öyle mi? Ne oldu? Müzik açsana baba ben çok sıkıldım. Dur, Müzik için abi. çekmez. Ne? Çekmez mi? Evet radyo burada çekmez. Üf ya. Daha 3 saat mi var gerçekten? Ağustos ayında sıcaktan patladık şöyle. Şöyle belki değişti. Çekil ben. Kızım. Kardeşine bana atma. Sen ben tutacağım. Hayır sen. Doktor Adnan Gidebiliriz. Hadi mi? Hadi inelim artık. Sonunda. Ay. Şahin hadi uyan. Öf, geldik mi? Ben bir park gidip geliyorum. Tamamdır. Siz neye bekliyorsunuz burada? Kapının açılmasına. Sensörlü kapı değil yalnız. Bunu açıyoruz böyle. Elimizle. Toynağımızla. Ha, hadi yürüyün kızlar. Çocuklar siz gidin. Ben valize alıp geliyorum. Aa doğru ya bu. Pardon. Buyurun. Resepsiyon nerede biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ama bir görevli bulup sorabilirsiniz. Ay kaldığı otel resepsiyon nerede bilmiyor. Biz de biliyoruz. Aa evet. Gelin kızlar. Buldum kızlar gelin. Biz. Kaçırız kızlar. Hatırlamıyorum anne babam bilir olabilir. Evet. Evet efendim. Efendim. Bakıyorum. Ha, buyurun. He, Tamam. Şimdi görüyorum. Maltepe Bölge Hastanesi'nin karşıdaki sokak 150 metre gerisinde Liman Park var. Bu adres sizin değil mi gönderdiniz? Hemen kartınızı getiriyorum. Tamam. Peki sizin bu numaranız şahit. Ücret ne kadar konuşmuştuk? Gelin kızlar. Ücret neydi? Ne kadardı?